Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты фӕзындзӕн бархионтӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы ӕххуысы, уыимӕ ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытимӕ тох кӕныны фӕстауӕрцгӕнӕн центр. Цӕгат Кавказы федералон зылды центр уыдзӕн иунӕг. Ахуыр дзы кӕндзысты тагъд ӕххуысы сӕйраг сусӕгдзинӕдтыл. Центр дзуапп дӕтдзӕн нырыккон технологон домӕнтӕн. Уӕдӕ стыр ахъаз уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ аиуварс кӕныны къабазы кусджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм бархионты цӕттӕ кӕндзыстӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Хъараты Роман бирӕ азты у бархион. Зӕрдиагӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕ рӕза. Нӕ горӕты фӕсивӕды хъуыддӕгты министрады кусджыты хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ архайы ног проектыл. Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект хорзырдӕм фӕзындзӕн тагъд ӕххуысы къабазы кусджытыл. Ацы центр фӕзындзӕн хӕххон-металлургон институты. Мӕнӕ ацы бынаты уыдзӕн сӕрмагонд бахизӕн, цӕмӕй ацы ресурсон центрмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон бахизӕн уа. Уыдзӕн дзы ахуырадон кълӕстӕ, стӕй хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Центры сӕйраг нысан – адӕмӕн тагъд ӕххуысы зонындзинӕдтӕ бацамонын. Цӕгат Кавказы федералон зылды ацы ресурсон центр уыдзӕн фыццаг. Дзуапп дӕтдзӕн нырыккон технологон домӕнтӕн. Рахицӕн ын кӕндзысты стыр бӕстыхай. Уыдзӕн дзы цалдӕр хайады, ахуыр дзы кӕндзысты тагъд ӕххуысы сӕйраг домӕнтыл. Уымӕй уӕлдай ацы центр стыр ахъаз уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ аиуварс кӕныны къабазы кусджытӕн дӕр. Зӕгъӕн ис, ацы центр иумӕйаг куыст кӕндзӕн тагъд ӕххуысы къабазимӕ. Ахӕм центр фыццаг у Цӕгат Кавказы федералон зылды, ӕнӕмӕнгӕй республикӕйӕн стыр ӕххуыс у. Ахӕм центртӕ Уӕрӕсейы ӕдӕппӕтӕй сты дӕс. Нӕ республикӕйы фӕзынд Хъараты Романы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ ма йемӕ иузӕрдион чи у, уыцы адӕмы фӕрцы. Ныртӕккӕ Хъараты Роман йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны, ирвӕзынгӕнӕг суӕвын ӕй кӕй фӕнды, уыцы студентты ахуыр кӕнгӕйӕ. Нӕлгоймаг йӕ зӕрдӕ дары, ацы центр Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрджытӕн пайда кӕй уыдзӕн, ууыл. Тагъд феххуыс кӕныны ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ зона алчидӕр, ӕмӕ уыимӕ ахуыр кӕндзыстӕм скъоладзауты дӕр, уӕдӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр фадат ис сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Ацы центры кусджытӕ ӕрмӕст скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ нӕ кусдзысты, фӕлӕ ма кӕй фӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр дӕтдзысты хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕрыгӕттимӕ сӕрмагонд куыст цӕудзӕн, цӕмӕй тагъд ӕххуысы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ домӕнтӕ хуыздӕр зоной, стӕй бахъуаджы сахат ӕххуысхъом уой. Иумӕйагӕй ацы проектыл ныры онг архайынц нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл министрады уӕнгтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады разамынд ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады къабазы минӕвӕрттӕ. Проекты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ та бацӕттӕ кодтой ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсейон корпусы архайджытӕ. Рамбылдтам 11 милуаны ӕмӕ 200 мины сом. Ӕмӕ 1% цӕуы республикӕйы бюджетӕй, иннӕтӕ иууылдӕр цӕуынц федеральный бюджетӕй. Стӕй ма мӕ бон зӕгъын у, мӕ Северо-Кавказский федеральный округ осы ресурсный центр Ирыстоны уыдзӕни иу, ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр уже загътой, бар дам нын кӕд дӕттут, уӕд мах дӕр цӕудзыстӕм уырдӕм ӕмӕ дзы кусдзыстӕм. Бал радтой сӕ тыххӕй бацӕттӕ кӕнӕм нӕ ресурсный центр. Фӕндзай сӕдӕ фӕндзай квадратный метр нын радтой. Мах ӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм, уыцы ресурсный центр. Ӕвӕццӕгӕн, уый уыдзӕни уже Джиоргуыбаймӕйы, уӕд ын скӕндзыстӕм открыти. Бирӕ адӕм ӕрбахондзыстӕм, афтид Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕ сыхӕгты дӕр фӕхондзыстӕм, авд регионы дӕр. Мӕскуы дӕр нӕм хъавынц ӕрбацӕуынмӕ, уыдонмӕ дӕр фӕдзурдзыстӕм. Проекты райрӕзтыл бӕстонӕй кусын райдайдзысты ацы къуыри, фӕлӕ ахуырдзаутимӕ куыст райдайдзӕн цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ. Алчидӕр дзы райсдзӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ, фыццаг ӕххуысы сӕйраг домӕнтӕй суанг ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уый. Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.